Iadah leuhô. Iadah leuhô meunurot lam kitab, kon meunurot lôn. Ilôn hana kitab. Hana kitab, hana leumaran ilôn. Lôn baca lam kitab, seumayang leuhô lheueh seumayang Jumaat lhée boh huköm. Sah Jumaat seucara yakin, makna yakin zan inoe. Tazan Jumaat ka sah, hareuem seumayang leuhô. Meunyoe yakin hana sah, wajéb seumayang leuhô. Ragu antara sah ngon hana sah, sunat seumayang leuhô. Dalam posisi wajéb dan sunat, jeuet beurjamaah, jeuet, hana geutham. Bina kitab nyang ka lôn baca, hana geutham seumayang leuhô lheueh Jumaat beurjamaah. Boh dasar wajéb, karena yakin hana sah Jumaat, boh dasar sunat, karena ragu teuntang sah Jumaat. Meunyoe yakin sah, hareuem, hana seumayang berarti, saboh surah. Nyan asoe kitab, kon peumikiran lôn. Demikian.